Maka kaum mak dan kaum ayah, adik-adik lôn banmandum, hadirin nyang ka berhadir keunoe, bék dipeungaroh droeneuh deungon keulompok-keulompok nyang barô, nyang deungon lantang menyatakan bahwa maulid itu bid'ah. Soe nyang peurintahkan meurayakan maulid? Nyang memerintahkan untuk merayakan maulid adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bék peugah-peugah hana dali awak nyoe. Bayang ko? Hana dali peugah. Kon dali hana. Mata keutupet ka peugah hana mata uroe. Mata itupet, mata isapu, ipeugah hana mata uroe, jih hana iteubiet mata uroe. Pane iteubiet mata uroe ma ureuëng buta? Kon boh mamplam gob hana, runong paneuk. Kon dalil meurayakan maulid hana, geutanyoe hana muphom dalil. Nyang peutama, neukheun lé Allah, ayat nyang lôn tuan bacakan bunoe, "Qul," katakan olehmu, hai Muhammad, "bifadlillahi," deungon karunia Allah, "wa birahmatihi," deungon rahmat Allah, "fabidzalika falyafrahu." Deungon karunia dan deungon rahmat Allah, bergembiralah kamu, bersenanglah kamu. Ayat nyang laén, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus engkau akan engkau, wahai Muhammad, illa rahmatan lil alamin, kecuali untuk menjadi rahmat kepada sekalian alam. Lahé Rasulullah nyoe adalah merupakan rahmat nyang paleng rayeuk. Maka wajar geutanyoe bergembira, Teungku. Keulahiran Rasulullah nyoe dinanti-nantikan oleh ureuëng-ureuëng Arab. Malam keulahiran Rasulullah, sidroe Yahudi nyang meunetap di Meukah ditanyong bak ureuëng-ureuëng Quraisy, "Soe na meulahirkan malam nyoe? Pat na lahé aneuëk agam malam nyoe?" Ureuëng menjawab, "Hana lahé." "Han jeuet, han ci pareksa that, pat na lahé malam nyoe?" Sehingga ureuëng geupareksa, aneuëk-aneuëk muda pareksa pat lahé aneuëk miet. Rupanya tahu-tahu na ureuëng peugah, "Ka lahé aneuëk daripada Abdullah bin Abdul Muttalib." Beudôh awak Yahudi nyoe beserta ureuëng Quraisy jak bak mak Nabi. Trok Yahudi nyoe bak mak Nabi, kalon Rasulullah, kalon Nabi Muhammad. Watée kalon Nabi Muhammad nyoe na tanda-tanda keunabian bak gobnyan, sehingga Yahudi nyoe imo pingsan. Nyan kalon. Pangsan Yahudi nyoe, pakon pangsan? Rupanya Nabi akhé zameun neupeulahé lé Allah kon daripada Bani Israel. Rupanya ka ureuëng Arab, ka ureuëng Quraisy. Pangsan. Puléh daripada pangsan Yahudi nyoe ipeugah bak ureuëng Quraisy, "Nyoe keunyoe Nabi nyang akhé zameun, Nyang Nabi nyoe akan viral ban saboh donya, akan ituri gobnyan singoh. Geutanyoe hana tateupeue, ilôn pih hana muphom seujarah nyoe. Peu kheueh ureuëng Yahudi nyoe dudoe meuiman ngon Rasulullah ngon hana, nyang hana muphom. Ci pareksa nungku, ci baca kitab-kitab seujarah. Peue Yahudi nyoe nyang phon kalon Rasulullah, nyang peugah nyoe Nabi akhé zameun. Peu kheueh Yahudi nyoe sempat beriman ngon Rasulullah ataupun hana, nyan hana muphom seujarah ilée. Nyoe ban hadirin nyang dirahmati Allah, kaum muslimin dan muslimat. Keuyakinan gob dinanti-nanti lé gob bak masa nyan teuhadab keulahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka lé geutanyoe sebagai umat Rasulullah, wajar dan pantas tarayakan Maulid nyoe, sabab memang neupeurintah lé Allah geutanyoe beuseunang dalam mengekspresikan keuseunangan nyoe, keugeumbiraan nyoe, nyan na macam-macam. Tapi seujarah Maulid nyang paleng treb di donya nyoe, nyan keuh Aceh. Bak gob mungken malam Rabiul Awal sagai. Meunyoe Malaysia lagée nyan cit lah. Soe na jak Malaysia? Malaysia lagée nyan cit. Paleng malam 12 sagai. Bak geutanyoe 3 buleuen 10 uroe. Pakon lé Raja Aceh geuyue peugét mulod sehingga 3 buleuen 10 uroe? Karena perayaan Maulid nyoe menjadi salah satu wadah untuk silaturahmi, menjadi wadah untuk menggalang kekuatan, sehingga ureuëng Aceh nyoe kompak dan nyoe sangat-sangat berhasil, Teungku. Karena ureuëng Aceh kompak, bersatu padu, maka Belanda tidak pernah sanggup dan mampu untuk menaklukkan Aceh. Jadi, meunyoe na ureuëng peugah Aceh hana pernah jijajah lé Belanda, nyan salah. Kiban hana jijajah lé Belanda, peukuburan na ideh Banda Aceh dum. Eh? Nah, tak ngoro nyoe kadang cit di keturunan ina hana teududu lé. Ha, walaupun Belanda itam ruweueng. Akai mu Belanda. Aceh bukan tidak pernah dijajah oleh Belanda, enggak. Aceh tidak pernah ditaklukkan oleh Belanda. Belanda bisa menaklukkan wilayah-wilayah yang lain di Nusantara ini, tapi jangan coba-coba dengan Aceh. Barô lhèe uroe jilheueh tanoh Aceh na nyang bak neumata keunong timbak. Koh leur kah? Koh leur. Karena ureuëng Aceh kompak, salah saboh wadah untuk peukompak ureuëng Aceh ngon peugét maulid. Maka lé kaki tangan Yahudi. Belanda nyan seubahagian Yahudi cit, Teungku. Watée prang, watée Belanda iprang geutanyoe Aceh, i sampéng Kapolda jameun, na BI. Peue BI, peue BII. Bank. Nyan sinan na, nyan jameun teumpat ibadat Belanda, Teungku. Teumpat ibadat Belanda sinan jameun. Jadi Beulanda nyoe ikalon, ikalon, ikalon kiban cara nyoe untuk peuhanco Islam. Rupanya meusaho ureuëng ngon khanduri mulod. Beudôh cuco-cuco Beulanda inoe. Peuté Wahabi, ya. Peuhareuem khanduri mulod, nyan jih sinyan nunggu. Bék reuncana cok keu meulintée nyoe. Peugah-peugah bak ureuëng inong. Bak geu-eu janggot peutimban di gobnyan, luweue pih meugantung. Pai that tacok meulintée geupike, "Oh, lihat tujoh." Peue burông tujoh, ya. Nyan kon nyang salah. Ketua Muhammadiyah Indonesia, Doktor Haedar Noor. Nyoe nyan nan, sang nyan nan, bék salah lôn. Thon nyang ka ilikot bak media neukalon. Gobnyan na geupeuteubiet statement. Statement gobnyan geuakui bahwa keberhasilan Salahuddin Al-Ayyubi merebut Baitul Muqaddis nyoe ngon perayaan Maulid. Maka, geutanyoe masyarakat gampông Keulibeuet, sigoe teuk lôn ulang, bék teupeungaroh ngon peumahaman-peumahaman ureuëng-ureuëng nyang membid'ahkan Maulid. Nyoe asal mula jih. Silaturahmi. Uroe Sabtu nyoe ureuëng Keulibeuet peugah Maulid. Sabtu ukeue ureuëng laén lom, gampông laén lom, meujak-jak meusambông silaturahmi. Cuma di geutanyoe uroe nyoe watée Maulid sang-sang mulod geutanyoe empeuen. Nyoe pih hai tapike geutanyoe, ya ilôn hana galak lôn cit meunan. Bék geutanyoe meunyoe bak khanduri jak, ata ureuëng geupeugah lé ureuëng tuha geutanyoe, ureuëng geutanyoe Aceh, meunyoe bak ibadat disui-sui, meunyoe bak khanduri, insya Allah. Kan? Ban tapakat jak bak cuco Hasan, u Grong-Grong pajoh sie kaméng geupeugah darah tinggi. Jak, jak u Grong-Grong pajoh sie kaméng. Hah? Omé nyang jeuet lôn jak, peugah dokto kolesterol tinggi that. Eh? Kolesterol tinggi, darah pih tinggi. Ban tapeugah jak bak Maulid, nyan darah-darah reundah, dumpeue reundah laju. Rupanya meutajak grong-grong nyan darah tinggi keu meunan péng pih teutarek. Iék péng watée ka nyan lagée nyan iék péng nyoe darah-darah iék. Nyang keujeuet meunyoe almarhum Allahyarham Abu geutanyoe Seulimum jameun, Teungku Jamal kah? Beuah lé Abu meunyoe bak péng tamong, bak péng teubiet, teubingong-bingong, bak péng tamong ruméh muka. Nyang ubé buet kon darah tinggi, payah jok péng. Nyan peusoalan. Teuma ka na salah tabi khanduri keu ureuëng bak Maulid hana. Göt that. Pajan jilom tameukhanduri keu pang ulée? Nabiullah Ibrahim. Nyan geugeula deungon Khalilullah. Na ureuëng tanyong, pakon droen hai Nabiullah Ibrahim neugeular lé Allah sibagai Khalilullah? Rupanya jeuet keu Khalilullah nyoe hana beurangkasoe ureuëng. Salah saboh peunyeubab sehingga Allah neugeular Nabiullah Ibrahim sibagai Khalilullah, Nabiullah Ibrahim hantom peureunah neupajoh bu sidroe. Nyan ingat tanyoe. Teutap neupajoh bu ngon jamé. Boh watée Nabiullah Ibrahim mantong neupajoh bu hana jamé, geujak seutôt ureuëng sehingga trok 2 boh mil jiôh. 1 boh mil padum kilo? 1 mil berapa kilo? Kon kilo ngon céng. Hah? 1600 meter. 1600 meter. 2 boh mil meunurot nyan ju, 3000 meter, 3200 meter. Padum kilo? Ya. Jadi Nabiullah Ibrahim 2 boh mil neujak ngon tapak, neujak seutôt ureuëng teupajoh bu. Teupajoh bu meusigoe. Tiep-tiep uroe meukhanduri. Teuma di geutanyoe ka hana tiep-tiep uroe lagée Nabiullah Ibrahim, beuna meusithon sigoe lé. Maka tapeugah teuk maulid. Tahôi teuk ureuëng, tapajoh khanduri beusama. Nyan Nabiullah Ibrahim. Jadi, memberi makanan kepada jamé-jamé. Watée takhanduri, peue khanduri maulid, peue khanduri nyang laén-laén, nyoe adalah anjuran. Bak ureuëng maté lagée nyan cit. Teuma kheun awak nyoe. Pane jeuet khanduri bak ureuëng maté, pajoh ata aneuk yatim. Ipike jih nyang batée yah mandum. Hai Wahabi bangai. Hana meucéh yah nyang maté, hai, adak cucoe na si maté. Aneuk na si maté. Ka jeuet meunyoe ata aneuk yatim, bék lé bak khanduri maulid. Bak khanduri, bék lé bak ureuëng maté. Bak khanduri peuna ureuëng. Meukawen, pane na peumaté ureuëng nyang ka tamah. Khanduri untuk tamah ureuëng. Tacok aneuk yatim peue huköm? Hareuem cit. Peue meukait-kait bak ureuëng maté? Jadi, hana neukalon teuh dihijrah awak geutanyoe. Barokon mabök. Barokon buet meuzina. Barokon buet bak biliar. Barô 3 buleuen dihijrah. Kajian sunnah. Keumudian keunoe nyoe. Ka ubena ureuëng ahli nuraka bak jih. Nyoe syirik, nyoe bid'ah, nyoe kafé. Barokon hana ipeugah-peugah bid'ah keu gob, jih hana iseubayang cit. Barô 3 buleuen iseubayang, ubena ureuëng seubayang barokon ka hana sah lé. Ka gob ahli bid'ah. Ka wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar. Mandum bid'ah sesat, mandum sesat lam nuraka. Ubena ureuëng khanduri mulod, mandum lam nuraka. Meutinggai teuh jih. Yah-yah jih lam nuraka jih, abu-abu syik jih lam nuraka jih, tinggai sagai lam syeuruga. Maka peureulée tajok beuet. Peureulée beuna peungajian. Leubeh-leubeh ureuëng inong. Sabab an-nisa'u imadul bilad. Ureuëng inong nyoe tameh nanggroe neupeugah lé Rasulullah. Apabila gét ureuëng inong, gét nanggroe. Apabila brok ureuëng inong, brok nanggroe. Nyoe Teungku Keuchik. Ya, Teungku Keuchik, Teungku Peutuwa, di Tangse Teungku Peutuwa, keunoe kiban. Peutuwa cit. Peubeuet ureuëng. Ka ma han glah droe ngon Allah Teungku Keuchik. Hah? Ureuëng inong beuet. Ya agam-agam beuet, bék gadôh bot. Aceh nyoe beugöt, ureueng inong lé payah tapeugöt. Ureueng inong nyoe beukokoh, kareuna ureueng inong nyoe tameh nanggroe. Meunyoe tameh nyoe kokoh, nanggroe akan göt. Tapi meunyoe tameh nyoe lagèe bak panjoe, bèk ilèe geumpa, ngon angén rubah. Beuh. Jadi, ureueng inong nyoe walaupun takalon fisik gobnyan leumoh, tapi ureueng inong nyoe nyang menentukan baik dan buruknya saboh-saboh negara, saboh-saboh nanggroe. Dan ngon ureueng inong nyoe keuh dalam sejarah nyang bisa, nyang memotivasi salah sidroe aulia Allah. Sehingga gobnyan jeuet keu aulia gara-gara ureueng inong. Ka tuwoe lôn nan. Aléh Sofyan Suri, sang nyoe sang. Nyang jeulaih kon Sofyan Hamzah. Hah? Kon Sofyan Hamzah, Sofyan Suri. Na sidroe ureueng galak keu sidroe ureueng inong. Hah? Ka tuwoe lôn nan. Pabila lewat ureueng inong nyan sabe geukalon. Tiga geujak ureueng inong nyan, tiga geujak gobnyan likot. Ho nyang geujak ureueng inong nyan geutanyong-tanyong, geuseutôt sabe. Bak saboh uroe ureueng inong nyoe geukheun bak sang Teungku Sofyan Suri sampai masalah lom. Hai. Peue lé droen neuseutôt-seutôt lôn? Peue galak neuh that keu lôn? Pat galak neuh that keu lôn droeneuh? Geupeugah lôn galak lôn keu droen bak aneuk mata. Dan lôn eu aneuk mata droen cukôp galak lôn. Atra hai mi meutuwah kamoe agam galak keu droen inong keu mamandum, sipat-pat sagai galak. Lalu galak bak mata. Meunyoe ta-eu tapak gaki cit, ta-eu gaki cit ka lagèe bada. Ladôm galak teuh meu-eu droen bak idong. Hah? Meunyoe ta-eu bak droe aneuk lagèe ulèe moto puso. Kan? Ladôm bak suara mamèh that. Oh, ta-eu kulét. Black Sabbath. Sipat-pat sagai galak. Peue lé droen galak neuh that keu lôn, pat galak neuh that keu lôn? Bak aneuk mata. Geuwoe rumoh hai geupike kheun, "Ya Allah, nikmat nyang neubi lé droen keu lôn na ureueng galak." Geucok sikin, geuculek aneuk mata, geupasoe lam ija sapu tangan, geuyue kirém bak lamiet geuh. Cok lé lamiet iba treuk nyan, jak jok keunan. Geupike ka item ngon nyan sapu tangan, kan sapu tangan selendang sutra, sapu tangan darimu. Sudah kuterima sebulan yang lalu. Keunan jameun lagu nyan, jameun na lagu nyan, inoe pane lom. Geupike ka item. Eh? Ban geubuka aneuk mata. Subhanallah. Lôn peugah galak keu aneuk mata, ka icungke aneuk mata ijok keu lôn. Pingsan gobnyan, Teungku. Pingsan gobnyan. Lam pingsan nyan sang-sang geukheun, "Terima kasih, hai Teungku Sofyan Suri." Ka tuwoe lôn nan, lé Sofyan Suri, lé soe ka tuwoe lôn nan. Geukalon ureueng inong nyoe geuduek di ateueh kursi méuh. Terima kasih nyang ka neubi pangkat nyoe keu lôn, keududukan nyoe keu lôn. Nyoe lôn wasiet bak droeneuh, neubeuzikir keupada Allah. Bèk pre-pre sabe-sabe neumeuzikir. Beuzikir, beuzikir sehingga jeuet keu aulia Allah. Nyoe nyang motivasi ureueng inong cit. Maka lôn peugah, pat mantong ureueng inong nyan, pat mantong gampông, pat mantong nanggroe peureulèe beugöt, nyang peutama nyang harôh tapeugöt ureueng inong. Peue lom ureueng inong akhé masa. Peugah. Ngon peue tapeugah ureueng inong? Tapeugah, tabeuntuk keupribadian ureueng nyoe mandum ngon ileumèe. Peurunoe ileumèe. Beuet. Keumbali lom lé beuet. Peue lom nyang ikeuliet beuet nyoe lôn deungoe le that alumni dayah nyoe. Nyang meuturi ngon lôn ilèe, lôn hôi Teungku Jamal, ureueng droen hôi Teungku Din. Meusigoe di Seulimum nyoe. Cukôp le lôn deungoe sinoe alumni-alumni dayah ikeuliet beuet. Tapi rugoe that meunyoe le alumni dayah, dayah hana. Peugah dayah. Tapeugah dayah. Sabab wabil ilmi hayatul Islam neupeugah lé Rasulullah. Deungon ileumèe nyoe udép Islam. Islam nyoe ibarat tuboh. Ileumèe ibarat nyawöng. Tuboh nyang hana lé nyawöng geukheun bangké. Tuboh manusia nyang hana lé nyawöng nyan bangké. Agama nyoe tidak membutuhkan bangkai. Yang dibutuhkan lé agama adalah tuboh nyang dalam tuboh nyan na ileumèe agama. Manakala ureueng Islam hana ileumèe, nyoe adalah bangkai-bangkai Islam. Mang keupeue le that teuma? 99 persen di Aceh ureueng Islam. Ileumèe agama hana, nyan kon ureueng Islam. Itu adalah bangkai-bangkai Islam. Meunoe. Agama beujeuet deuh. Ileumèe-ileumèe nyang laén beujeuet cit. Peue lom bak geutanyoe Aceh nyoe le sumber daya alam. Meunyoe ureueng tanyoe Aceh nyoe bangai, hasil keukayaan alam geutanyoe ikrok lé gob. Meunyoe geutanyoe ureueng Aceh nyoe gadôh WWT, gadôh wawa tuot, nanggroe-nanggroe icok lé gob. Méuh geumpang nunggu. Keu that jai méuh geumpang. Gob cok. Inoe putra tinggai, méuh pu tinggai inoe, méuh meuha-ha tinggai. Ma teuh meuheuh, nyan nyang tinggai. Karena inoe WWT, wawa tuot. Beudah éh poh 10. Tamong lam keudè kupi, péh meja, kupi kocok. Samsu lhèe ba. Hah? Duek poh 9, woe poh 9 malam. Watèe teubiet lagèe nyan tunyok jaroe mantong ka tuléh bak buku amilan baroe laju. Hana keureuja. Nyoe rugoe. Maka hikmah geutanyoe rayakan Maulid, hadirin yang dirahmati Allah, peukuat agama. Peukuat agama yaitu dengan peukuat dasar-dasar fundament agama, yaitu ileumèe. Sikureueng-kureueng jih mi dan ayah, aneuk-aneuk droeneuh keulibeuen nyoe beujeuet ibaca paleng bangai jih. Kitab Jawoe beujeuet jih. Masa ilai. Nyan keuchik. Neupeuwajéb. Aneuk agam nyang hana jeuet masalah bèk neutem uroe NA. Enteuk nyang meunikah, peunoh tanya nilai. Bèk wen gob, wen jih. Hana meucap pih. Sikureueng-kureueng jih masa ilai. Masa ilal muhtadi li ikhwanil mubtadi nyoe. Nyoe donya nyoe nyang na kitab nyoe nyang peutama i Aceh. Nyang keudua i Kamboja. Nyang keulhèe di Fatani. Nyang keupeuet di Malaysia dan Singapura. Pat laén hana teungku. Soe nyang tuléh masa ilai nyoe? Murid daripada Teungku Syiah Kuala. Thôn keulhèe tsunami salah sidroe doktor. Kon doktor, doktor nyang jimarum. Ata geutanyoe Aceh sama mandum. Doktor ngon doktor, doktor ngon doktor beda. Hah? Nyang na jeumarum-jeumarum nyan kon doktor, nyan doktor. Awak nyoe kheun dok. Na nyang mana dok arti jih, ha? Anjing. Ka. Ipeugét peunelitian di Aceh, keunoe u Aceh pakon iman ureuëng Aceh kokoh. Kon iman inoe. Sekitar thôn 80-an u yup. Leumboi sa kokoh iman ureuëng Aceh. Nyang geutamong Kristen han geutem. Nyang han geumeutuhan han geutem. Teuleupah hana seumayang. Teuleupah hana puasa, lagée inoe cit. Teutapi meunyoe tamong teubiet lam Islam untuk murtad han geutem. Hasil daripada penelitian gobnyan adalah karena pengaruh kitab masa ilai. Maka nyoe nyang payah tatanamkan lom keumbali keupada aneuk-aneuk geutanyoe lheueh seumayang Maghrib, beuna soal jika ditanya orang kita. Ya, nunggu. Soal jika. Na nyang ladôm baca soal jaka, nyan teuseurah. Peue jika, peue jaka, nyan hai tapike nyan. Ka salah tabaca matan, beubeutôi nyan tasurah. Cara baca matan salah, nyan tasurah beubeutôi. Meubeubeutôi tabaca matan, salah surah. Ka leubeh lom, leubeh gét salah baca matan, beutôi surah. Peungaroh masa ilai nyoe sehingga iman ureuëng Aceh kokoh. Hai tem nunggu. Tapi seiring dengan perjalanan nyoe, geutanyoe masyarakat Aceh nyoe ka le keusibukan-keusibukan macam-macam dum. Sehingga aneuk geutanyoe hana lé beuet lheueh seumayang Maghrib. Ka meujangak-jangak rata keudè kupi. Lam keudè kupi nyan Yahsyi pih na sinan. Ha? Bang ipar pih na sinan. Di bang ipar nyan boleh beugeuteupeue adék ipar geuh pih na sinan. Ha? Di Abu Syik nyan beugeuteupeue cuco geuh pih na sinan. Di gobnyan beugeuteupeue meulintèe geuh pih na sinan. Meusaho lam keudè kupi nyang nonton bola. Lawét nyoe ureuëng inong pih ka na cit lam keudè kupi. Di Banda Aceh neujak. Ka na aneuk dara tajak poh 8 lheueh seumayang Maghrib pih na jih sinan. Tagisa ka deuek di poh 1 malam tiep-tiep mita mamat teuba pih na jih sinan. Buta jak kuliah. Beutôi-beutôi peukuliah. Hana jak kuliah haji. Jak keureuja. Rupanya kan jak keureuja mantong, mencari pekerjaan dan siap dikerjai dua macam cara. Nyoe reuloh. Oh reuloh lagèe nyoe, ka meulalek geutanyoe teubôh lada kana ureueng miet, teubôh aneuk miet kana ureueng tuha. Bèk lé tapeugah keusalahan geutanyoe hana tabi, hana tapeukuat ideologi jih. Maka momen merayakan Maulid peukuat akidah. Sebab lahé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah untuk, yang pertama memang untuk memperbaiki akhlak, akhlakul karimah nyoe, akhlakul karimah yang terbina di ateueh fondamen akidah yang beutôi. Itu sering tadeungoe-deungoe. Sigohlom lahé Rasulullah, di Jazirah Arab nyan saboh kondisi keuadaan manusia, yaitu zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah nyoe kon ureuëng bodoh that kon. Ka carông-carông cit ureuëng masa nyan, meunurot carông bak masa nyan. Tapi zaman nyoe geunisbah keupada jahiliyah nyoe, karena akidah awak nyoe nyang hana beutôi. Salah saboh akidah awak jahiliyah nyang hana beutôi, menganggap apabila le manusia dalam donya nyoe teujadi keulaparan. Salah saboh anggapan jahiliyah nyang hana beutôi, apabila lahé ureuëng inong nyoe pusaka papa, malang. Sehingga dalam Al-Quran neugambarkan lé Allah keu peurangui jahiliyah, "Wa idza busyira ahaduhum bil untha, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Apabila trok beurita bak sidroe ureuëng bahwa gobnyan ka lahé aneuëk geuh agam, lé ureuëng agam meuseuteungoh geuduek lam keudè kupi, ha? Teungoh geumeukat, teungoh macam-macam watée peugah lé gob, "Hai, aneuëk neuh ka lahé, peue roh agam?" "Eh, inong." Ban geudeungoe roh lahé aneuëk geuh inong, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, muka-muka meusudong. Beungéh. Ho geucok aneuëk miet nyoe? Meunyoe kon geuwiet takue, geuculok lam tanoh. Dobnan mi dan ayah, hana hareuga ureuëng inong sigohlom lahé Rasulullah. Nyoe inoe ka meuhareuga droe mi meutuwah. Aneuëk-aneuëk dara geutanyoe. Eh, polom bak geutanyoe Pidie sinoe jeulamé padub 50 mayam. Eh? Aneuëk dara geutanyoe doktor. Doktor nan tulok jeulamé. 200 mayam. 200 mayam nunggu. Simayam padub lé ya? 2 juta 8. Mesti bayang. Walaupun teuh muka lagée teuhi. Antai kem lagée mo, padub jeulamé 200 mayam. Ka meuhareuga adék-adék meutuwah gata-gata nyang inong-inong. Nyoe hana. Kan 300.000. 10 droe ureuëng inong 1.000. Ka meuyum droeneuh ngon beureukat lahé Rasulullah. Maka jaga. Nyang keujeuet, meunyoe geutanyoe agam meuseulaweuet siuroe simalam 100 goe ureuëng inong, 300 payah. Seulaweuet. Antai taneuk pajoh bu nyan walaupun hana, meunoe meuseulaweuet kan sabe-sabe sunat. Eh? Beurangkajan sunat meuseulaweuet. Meuseu taneuk pajoh bu ka hana salah tameuseulaweuet. Ban tarah jaroe, eh? Meuseulaweuet. Pakon meuseulaweuet? Seubab bu nyang tapajoh lé geutanyoe nyoe karena na Rasulullah. Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak. Meunyoe kon karena gata, hai Muhammad, hana lôn peugét langét dan bumoe beserta isi keduanya, termasuk bu geutanyoe pajoh hana. Rayeuk that jasa Rasulullah geutanyoe, maka geupeugah rahmatan lil alamin. Nyan mandum tateupeue seujarah nyan. Malah salah sidroe sahabat nyang paleng gagah peurkasa, Saidina Umar bin Khattab, juga sempat neupoh aneuëk dara. Lahé Islam nyoe, Lahé Rasulullah neukeumbangkan agama Islam nyoe, meungangkat Islam nyoe, meungangkat harkat martabat perempuan. Bék peugah lam Islam hana emansipasi. Oh na! Na persamaan hak ureuëng agam ngon ureuëng inong bak nyang jeuet sama. Meunyoe bak hanjeuet sama, hanjeuet. Ureuëng agam seumayang berjamaah 27 derajat pahala, ureuëng inong teutap 27. Sama cit nyan. Ka? Na nyang hana bak droen, hana bak kamoe. Na nyang na bak ureuëng inong, hana bak geutanyoe ureuëng agam. Na nyang na bak ureuëng agam, hana bak ureuëng inong. Ka? Khutbah Jumat, muazin nyan hanjeuet droen ureuëng inong. Jeuet keu imum kamoe ureuëng agam hanjeuet. Oh, mamèh that suara neuh. Hah? Lewat merdu, keudeh kon ék merdu. Hah? Lewat merdu, dum na lagak. Hah? Teudong ié teungoh ilée, ya, teudong ié nyang tapasoe lam kaca. Dum na lagak su. Untuk menjadi imam ureuëng agam han keumah. Untuk menjadi khatib Jumat dan uroe raya hanjeuet. Na nyang na bak droe kamoe dan meumeukaôi pih han tem na hana bak kamoe tanyan. Ureuëng inong. Meunyoe watée meulahirkan nangko, keuneuk teubiet darah, darah talak, darah nifas. Lagée nyan le darah teubiet bak meulahirkan, lagée nyan geuampôn dosa lé Allah. Teuma kamoe mita cara beuampôn dosa dan meulahirkan hana. Adak beurangkaban mita cara beulahé aneuk hana, paléng nyang geutoe ék sagai nyang na. Nyoe keuleubehan ureuëng inong nunggu. Uroe kiamat neupeugah hareuem tamong syeuruga meunyoe gohlom tamong Rasulullah. Tapi lam kitab Uqudul Lujain geupeugah, nyan meunyoe na beuet Uqudul Lujain meurumpok tu. Uroe kiamat, tiba-tiba teungoh Rasulullah ngon Jibril hap lewat ureuëng inong. Ka bak pintoe syeuruga keudeh. Geutanyong lé Rasulullah bak Jibril, "Hai, pakon cit peujeuet cit neupeugah lé Allah, hanjeuet tamong syeuruga meunyoe gohlom lôn tamong keunan nyoe, pakon ka na ureuëng laén ukeue?" Nyoe teuga buka dek, nyang inong-inong keudroe na. Pakon ka awai ureuëng inong nyoe ukeue? Neupeugah lé Jibril, "Muhammad, memang beutôi. Hanjeuet tamong syeuruga sigohlom gata tamong, tapi ureuëng inong nyoe na keucuali bacut. Nyoe laén ureuëng inong nyoe, kon seumbarang ureuëng inong. Mudah-mudahan beuna ureuëng inong gampông Keulibeut. Peue teuma nyang ka leubeh that ureuëng inong nyoe? Nyoe ureuëng inong nyoe meuninggai linto. Na aneuk geuh mantong manyak-manyak. Na ureuëng lakée meukawen, han geutem meukawen. Pakon han geutem meukawen? Demi untuk geubi peundidikan keu aneuk geuh. Geukhawatirkan suami nyang keudua nyoe cukôp meuganggu gobnyan bak didik aneuk geuh. Ureuëng pakat meukawen han geutem meukawen, ureuëng inong nyoe iffah. Iffah jih, ureuëng inong nyoe sanggob menjaga diri. Nyan. Tari geuh tari mantong. Droe geuh tari, aneuk geuh pih gagah-gagah that. Ureuëng nyang lakée meukawen gohlom trok uroe ka na ureuëng nyang keureuléng-keureuléng geuh. Pakon cit lagak ureuëng nyan cit keupeue bintang desa. Han geumeukawen, nunggu pakon han meukawen, karena ka aneuk. Hah? Nyan tapi ata-ata lagée nyan leubeh siap ureuëng inong ngon ureuëng agam. Leubeh siap ureuëng inong. Geutanyoe ureuëng agam biasa han keumah, ya. Hana meutreb pih geutanyoe pih ka pulang balée laju. Ya, pulang balée. Hai lam Islam hana peue-peue teungku. Saidina Umar aléh beungoh meuninggai peurumoh nyoe, aléh lheueh leuho. Teumiyueb baju, eunteuk malam lheueh mugreb meukawen. Nyan Arab. Meuninggai peurumoh Saidina Umar, lheueh malam lheueh teumiyueb, meunikah aju laén. Nyoe mi Aceh tapeugah lagée nyan, itanda teusampoe trok bak cucoe itanda. Na salah bak huköm, hana salah, si lagée nyan jih. Tapi untuk ureuëng Aceh, masalah. Sehingga antée unoe, antée na aneuk agam geutanyoe lakée aneuk gob, meusah-sah yue ureuëng gampông hai. Ka tatem, hom ka keu lôn tem, oh, mé. Hana taeu. Meuninggai ma, hana taeu yah. Hana gohlom itimoh na leueng bak kubu kai meukawen laén. Aléh seumaloe guda laôt, aléh pu hana teupeue. Bak huköm hana masalah, si lagée nyan nungku. Ya. Itanyoe saboh nyang keuliru lom bak geutanyoe Aceh. Nyoe payah tapeuteupat mandum. Nyan keu geutanyoe aneuk. Oh ka meuninggai ma teuh. Ayah keuneuk meukawen ka meutheun bak geutanyoe aneuk. Ya, lôn kan ka lôn peugah keu gampông nyoe, treuk bèk treuk sang-sang dan peugah na ureuëng sah. Balong hana kon peugah huköm. Geutanyoe aneuk, peue aneuk agam, peue aneuk inong, ka meuninggai ma teuh. Nyan bèk sagai lé geutanyoe aneuk tiak tham ayah meukawen bèk. Meunyoe ayah geutanyoe hana péng keu jeulamé, payah tajok lé geutanyoe nyang agam-agam bèk bak aneuk inong. Geutanyoe aneuk agam jok péng keu ayah, jok meuh ayah aneuk meukawen saboh teuk. Nyoe uroe nyoe watèe keuneuk meukawen ayah prang ngon aneuk, nyang aneuk toh ngon aneuk inong lé prang. Bèk. Meunyoe neusayang keu ayah, peukawen ayah. Sakét Anas bin Malik. Sidroe sahabat Rasulullah. Nyang paleng panyang umu sahabat Rasulullah Anas bin Malik. Trok sahabat geuh, trok rakan-rakan geujak peuintat. Geujak peuintat. Hai geujak peukheun kalimah thaibah. Watèe geupeuintat nyan neukheun lé Anas bin Malik. Hai. Neujak uroe, neujak lé keudeh, bèk neujak peurunoe-peurunoe nyan. Ilôn muphom, lôn tu'oh kheun kalimah thaibah la ilaha illallah. Hana payah droen peurunoe karena gata nyan. Dara barô na mita saboh keuneuk meukawen. Gadôh na peurunoe gata nyan, sai lôn hana muphom. Ilôn ureuëng peurunoe keu gob gata nyan, bèk na peurunoe lôn. Inong mita saboh keuneuk meukawen. Ubé na sahabat laén mandum teuceungang meupikeran geuh. Eh, ka paloe di Anas bin Malik nyoe. Meualèe hai geulingkeue lé gunong Seulawah geulakèe grob. Wen-wen ureuëng karab maté lakèe meukawen. Neukheun lé Anas bin Malik dudoe, "Hai sahabat lôn, hai rakan-rakan lôn mandum. Lôn, lôn teupeue bahwa droeneuh meupikeran neuh. Watèe lôn lôn mita dara barô bak droeneuh untuk lôn meunikah. Tapi lôn meunikah nyoe kon keu nafsu." Nyang geutanyoe ureuëng agam, deungoe beugöt. Bèk jeuet keu bujang lapuk. Peue preh lom, uroe jéh preh meukawen teuh meurdehka, nyoe pajan lom, peue tapreh lom nyoe. Meurdehka nyoe pih ka lagèe kuala meujeuen, ka 16 boh habéh ulèe keu beujaga, hana empat pih keu kuala nyan. Lôn, lôn meukawen nyoe kon kareuna nafsu. Tapi lôn deungoe Rasulullah nyatakan, beurangkasoe ureuëng agam, beurangkasoe mantong ureuëng agam meuninggai, watèe meuninggai hana geukeubah peurumoh geuh, meuninggai dalam keuadaan cupa, basa Aceh. Nyoe cupa keuh inoe? Cupa. Hana göt, adak le that ibadat tapi na keukurangan. Nyan meunan jih mita. Jok meuh-meuh keu ayah meukawen ayah. Geutanyoe ureuëng inong kiban? Lagèe ubah bunoe. Ladôm ureuëng meunoe, ladôm ureuëng inong bodeh meunoe. Geumeukawen ka troe, geumeunikah hai hana. Nyoe hanjeuet. Hah? Teuma hana salah meuseu geutanyoe bri nyang keujeuet, meuseu sinoe lôn deungoe lé aneuk yatim meunoe. Nyan meunyoe na aneuk yatim, na jok balong mantong. Nyang kukeuchik, intat keudeh aneuk yatim padub droe. Meunyoe mak nyang mantong muda-muda, yue meukawen yue keudeh. Bèk ngon lôn, hase. Ya, bèk ngon lôn. Kan lôn sinde-sinde lagèe nyoe, itu geupeugah jih, rupanya phon na reuncana. Hana, hana, hana reuncana. Hana. Kah? Walaupun gurèe-gurèe, le, ilôn almarhum Abah, Allahummaghfir lahu, Abah Musamina. Gurèe lôn. Abah Musamina Seulimeum, nyan lhèe. Ayah Abu Daim, Abu Mudi lhèe nyoe. Ilôn kiban tu, saya cukup satu dulu. Kan? Nyan meunan. Jadi cuba. Hana göt. Hana göt. Beuumu 15 thôn beukatamat ibeuet Mahli. Kan pungo. Umu 15 thôn beukatamat seumeubeuet Mahli, pane ureueng. Keucuali beulagèe Imam Syafi'i, 4 thôn hamil. Han meurumpok dara barô geutanyoe lagèe nyan, Teungku. Ya eu bintang paih ngon jih, hana paih ngon yah. Ka ya eu bintang kiban ngon jih cocok. Ngon mai, meunyoe ngon mai hana cocok. Baikah ka meukawen ngon jih pun ngon mai. Payah beujeulaih-jeulaih. Hana lagèe nyan, Teungku. Tamita beuseumpurna that i donya nyoe hana. Ureueng inong nyang seumpurna that u akhirat singoh lam syeuruga. Keutukoh pih lam syeuruga pih hana roh. I donya pih meukarat, uroe akhirat pih hana lam syeuruga. Hana. Tamita ureueng inong nyang saleh lagèe aak putéh sayeuep. Jareueng that ureueng inong saleh, nan jeuet salihah, ureueng gohlom teuntèe. Nan soe Raudatul Jannah, nan soe Miftahul Jannah, buet meujakam nuraka, le siat. Cukôp lagak nan ni. Hah? Hai Miftahul Jannah, Raudatul Jannah. Lagak keudeh nan. Tapi akai, hai tapike, hai nyan jeuet cit. Amphon laén ka göt nan. Gah? Ka göt nan. Dah dipeugah lé Rasulullah. Kan geuboh nan itu kan beugöt-göt nan. Beugöt-göt nan. Nan nyang paleng göt kan nan para nabi. Abdurrahman nyang göt. Abdullah, Harun, Musa, Muhammad, Syamaun, Zulkifli, Umar. Nan lagèe nyan, Teungku. Teuma tahôi beutrok-trok, bèk taboh-boh nan, entah taboh nan leuku lagak. Nyoe jak bak Teungku, jak tanyong nan bak Teungku. Kai nyoe, boh nan lagak, entah hôi ka hana trok. Nyang biasa geutanyoe ureueng Aceh. Entah taboh nan soe. Muhammad. Entah hôi ka Ahmad. Eh? Entah ilôn nyang hai lôn pike nan teumpat. Bak Zulkifli hôi dôn. Eh? Meuseu Abdullah hôi lah kana lah Abdullah. Icok keu seuleuh. Eh? Nyoe Zulkifli, entah geuhôi soe? Sidon. Hana teubiet dôn dari Zulkifli nyan. Hana meuteupèh Zulkifli. Kiban cara entah hôi dôn? Eh? Ibrahim, ihôi Ibrahim. Ataupun ihôi Zakaria, ihôi Jack. Nyan pih hai tapike cit. Teuma sibrok-brok ureueng Aceh, meunyoe keu nan Nabi hana meunan-meunan. Keu hana ureueng Aceh geuhôi keu Nabi Zulkifli, Nabi Dôn. Hana, kan teutap Nabi Zulkifli. Boh nan aneuk beugöt. Eh? Beugöt nan aneuk. Ya. Sabab bak nan nyoe na meupeungaroh. Lagèe Muhammad, neuboh nan Muhammad lé Abdul Muttalib, pakon? Li'annahu satuhmadu uqbah. Beulagak-lagak nan neuboh. Lagée lôn peugah bunoe ka hana gét rupa beugét meunan. Ladôm inoe rupa pih hana ai jih. Nan pih hana, akai pih hana. Hana sisi nyang gét, hana meusaboh nyang gét bak jih. Soe nan agam Muslim. Hah? Tahir. Kan suci, gleh. Walaupun ureuëng hana manoe, 2 minggu hana manoe, barô manoe jih watée ujeuen. Meusigoe ngon kaméng manoe. Nyan bah laén lom. Ha. Neupeugah lé Rasulullah, "Addibu auladakum." Ha. Bri adab keu aneuk. Haqqul walidi 'alal waladi ay yuhsina ismahu wa adabahu. Hak bapak terhadap aneuk, boh nan aneuk nyang gét-gét. Nyan. Haqqul walidi 'alal waladi ay yuhsina ismahu wa adabahu. Hak bapak terhadap aneuk nyang peutama, bapak nyoe geuboh nan aneuk beugét. Nan nyang beugét bunoe, Abdurrahman, Abdullah, Muhammad, nyang inong-inong Ruqayyah, Aisyah, soe lom, Ramlah, soe lom, Rabi'ah Adawiyah. Na nyang na Rabi'ah lam kawan nyoe? Bék nyang ka tuha, nyang umu-umu 15 thon na. Pané lom, soe nan ni? Hana meutu'oh pih nan aneuk geutanyoe. Lilis. Lileh sinan hana soe meukawen singoh. Oh, Lilis. Nikeue Adila, putra nikeue Adila, antai khem megai klik. Boh nan beugét. Ilong hawa lôn deungoe nan ureuëng inong lawét nyoe. Hah? Rabi'ah Adawiyah. Padahai nyan potret, boh, ureuëng inong saleh, salehah, aulia, waliullah nyang inong, aulia Allah nyang inong. Neuboh hai kak saboh. Tapi na jok beuet. Ya, inoe lé taboh nan laga-laga, peureulée nyoe beumalem, hana tajok beuet. Nyan lagée peureulée keu cucoe, hana peukawen aneuk, pane na ya. Bék. Ay yuhsina ismahu, boh nan aneuk beugét. Wa adabahu, peurunoe adab. Ya, hanya nyoe mak tu. Nyang kiban cara ngon mak. Hah? Nyoe ayah keuh, nyoe gurée keuh. Nyoe di aneuk geutanyoe teuwoe rumoh. Teungoh ipajoh bu, bai deungoe batok yah i luwa. Ha, geugeureuhem yah i. Teungoh ipajoh bu ngadoi. Iadoi jih rot pintoe, diaduen i rot jeunela i grup. Hana komunikasi, hana akhlak, hana akhlak, hana tapeurunoe. Nyoe gurée kiban. Yoh masa-masa manyak lôn, jak sikula min jameun. Nyan meurumpok gurée nyang wéng tangen. Tron. Inoe na mantong. Pane. Jak meuuroe raya, ilôn ka tinggai lôn glah 3 SMP, lôn jak glah 2 SMP. Jak meuuroe raya bak ibu. Peue takheun salah tingkah, grogi. Pi nyoe, beuh, timphan hana tueng pluek lé. Dum nan ya keu gurée. Payah geupluek lé ibu. Meuka-ka dia dari ya tu takzim ya tu. Beuhoreumat nyoe gurée. Peurunoe adab. Peurunoe adab. Ban nyoe meudasya ngon mak lagée meudasya ngon ngon. Hana peue meukundo bacut hana. Oh meulakée bak yah itumpang, itumpang kieng. Ay yuhsina ismahu wa adabahu, peurunoe adab. Ka. Wa ay yuzawwijahu in adraka. Peukawen aneuk apabila ka trok masa meukawen, ka na ureuëng lakée meukawen mak. Nyan nyang teukeudi geutanyoe aneuk lam dayah nunggu. Nyang tanyoe pih beumuphom. Peue lom tanyoe ureuëng dayah. Ka tajok aneuk teuh seulimum, ya agam, peue agam peue inong. Biasa kan bak 10 uroe raya ngon ka balek. Ijih ka 30 uroe raya ka lheueh balek, mantong balek-balek inan lam kama. Hai peue nyan hana ka balek gohlom. Biasa meunyoe aneuk, peue aneuk inong, peue aneuk agam ngon ayah nyang hana teubuka jih. Ngon ma jih. Nyang ka tageureuhem lé geutanyoe ka jeuet balek peue lom nyoe. Bèk le that hana meupat beuet. Hana cit. Hah? Nyang na cit peurangko bak tala. Koyok. Ho keuneuk kirém surat nyoe. Eh? Nyan urusan mak laju. Peue sakét ni? Ha, nyak ka pajoh bu lé. Ha, meuseubah aneuk agam lé peugah. Ka pajoh bu nyan bèk keunong lambung singoh. Hana jih teubiet. Peutamong bu-bu lam kama, ié-ié beuna. Oh, tapeugah ka pajoh bu, nyak, peue inong, peue agam, di inong pih gadôh ngon nyan jih. Facebook. Hah? Gadôh keudroe. Ijaweueb teusiga, "Hai mak, ilong deuk kon keu bu, grah kon keu ié." Oh, nyan beumuphom. Oh, ijaweueb lé aneuk, "Deuk kon keu bu, grah kon keu ié," nyan beumuphom. Peue teuma jih, nyan wen. Ka jeuet mita laju. Nyang ka ilakèe meukawen, hana peue neupeutrön lé. Eh, beureutôh jaréng po. Eh? Peukawen nyoe ka trok masa meukawen, ngon soe neupeukawen, ham nyoe nyang inong, agam neupeukawen. Meunyoe agam pasti ngon aneuk inong, sabab inoe na meukawen agam sabe agam, inong sabe inong, na cit. Meukawen. Ha, kiban kriteria meulintèe geutanyoe? Nyan meurôh ureueng. Hai meunyoe geutanyoe sinoe Pidie lé, kan beujeuet meukat. Beh? Beh hanjeuet meukat treuk. Keudè nyoe lhèe boh ka. Lapan boh ka keudè ka peunoh barang. Hai beutôi. Hah? Bloe 10, bloe 9 dalam luweung mita laba nyan na. Tapi bèk cara mita laba jih ubé na barang soh, tinggai mari treuk. Tinggai rak treuk, nyan ban jih bloe 10, bloe 9 dalam luweung mita laba, nyan ka salah cit. Hai meunyoe geutanyoe teungku peue teuma kriteria meulintèe geutanyoe? Eh? Meunyoe meulintèe agam ka bri seumeubeuet mahli. Ya? Beuka jeuet seumeubeuet, beutungku meunyoe geutanyoe teungku. Ilong nyang hai lôn pike ladôm ureueng meunoe, antai keuneuk peukawen aneuk geuh. Geutanyong bak calon meulintèe geuh. Nyan ka jeuet lôn peukawen aneuk lôn keu gata. Mampu buet gata lheueh meukawen? Yeh. Kok bangai gata nyang hana teupeu buet? Ka jeuet lôn peukawen aneuk lôn keu gata. Peue teuma buet gata? Hai peue buet lagèe buet droeneuh ilôn 12, ka jih kamoe 12 cit. Nyan jih padub adoe, adoe lapan ka. Berarti jih beuna aneuk kamoe lima lapan tu. Hana peue tanyong gata. Kon nyan tatanyong. Hai. Manyak na. Keutak hék lôn balong didik. Nyan sinyak lôn nyan. Yasin jeuet hafai. Eh? Surah Kahfi jeuet hafai. Seumbahyang tahajud hana pré, puasa Senin Hameh hana pré, kitab hana baréh jikheun. Aurat itôb, nyai gata na taseumbahyang? Nyan jeuet tatanyong. Doa seumbahyang jeuet di gata. Nyan jeuet tatanyong. Bèk tatanyong peue teuma buet. Gata bangai ureueng meunyoe nyang geutanyoe. Ya, mita lagèe nyan. Ya, mita. Peue lom hadirin nyang dirahmati Allah, jeuet keu meulintèe droen teungku. Tapi beubeutôi-beutôi teungku, bèk teungku meujeureubu blang, uroe jeuet keu teungku, malam jeuet keu bubrang, nyoe reuloh teusit. Ya. Ilong ka lôn peugah ban ka teungku ka jaminan kon mandum, na nyang teungku meujeureubu blang. Uroe jeuet keu teungku, malam jeuet keu bubrang. Teungku, teungku. Nyoe taboh keu imum chik meuseujid, celeng-celeng gadoh. Cakap itu pikir cit. Taboh ganyang keu teungku imum. Aré-aré, amdeh ka habéh beuh fitrah, bék habéh aré, aré-aré hana moho. Nyan teungku meujeureumu blang, uroe jeuet keu teungku, malam jeuet keu bubrang, han keumah. Bék nyan kriteria teungku. Bék nyan. Bék nyan. Nyang peunteng agama. Geutanyoe ureuëng agam toh kriteria peurumoh geutanyoe. Ai kan beulagak. Hah? Meunyoe keu sah nikah hana masalah, adak geutanyoe umu 20 thon dan meukawen ngon ureuëng inong 70, pisah cit. Hana masalah. Kadang na ureuëng hanjeuet takheun ureuëng inong janda, meunyoe ka 70, nenek janda pih takheun. Kadang na masyik janda keuneuk meukawen ngon geutanyoe. Gobnyan geumeukawen, beusuami gobnyan untuk seulanjut jih beuteungku. Geutanyoe pih teungoh tapeudong dayah. Nyan tanoh pih cukôp luwah. Geuneuk jok meudeh pih le that ureuëng kontor. Bang ka tameukawen geutanyoe ka, meunyoe meuninggai peue paleng kureueng ka seupeuelapan laju treuk. Man tajam geutanyoe hai. Kan nyang masalah jih, masalah jih. Nyoe neuwakaf laju. Dia jih hana ubu. Masalah. Hai na igob-gob lagée nyan. Tapi sang geutanyoe walaupun nyan tapeugah Rasulullah umu 25, Khadijah umu 40. Sang geutanyoe meunurot nan sang ada hana Rasulullah, ka hana ada dia. Ha? Bék meunan. Geutanyoe ureuëng agam, watée tameukawen na kriteria. Nyoe keu ureuëng agam nyang gohlom kawen. "Tunkahul mar'atu li arba'in," peugah Rasulullah. Tameukawen ngon ureuëng inong nyoe kareuna peuet boh seubab. Peuet macam nangku. Nyang peutama, limaliha, kareuna harta. Nyan dara barô geutanyoe beuna harta bacut. Bék jih putôh ranté, geutanyoe hana ranté. Bék, beuna bacut. Beuna harta bak ureuëng inong nyan. Ya? Limaliha, kaya lah. Wali jamaliha, kareuna cantik jih. Nyoe bék droe teuh sukla, ureuëng inong pih sukla, teuh na aneuk, teuh weng tengen poh limong gamba teuh. Ya? Beutari bacut ureuëng inong geutanyoe. Bék lom kawen geutanyoe, tiep-tiep uroe tajak u Seuli, tayue duek ureuëng inong teuh bak honda. Taduek gata inoe, pakon baroe baleueh gadôh honda. Padahai hase tapakat jak. Eh? Bék lheueh tameukawen di peurumoh geutanyoe jijok sang-sang jih tukang parkir. Beutari bacut. Hai cantik nyan ka relatif. Nyan ka meurok aneuk mata ureuëng. Eh? Maka geupeugah lé ureuëng tuha, ladôm galak keu jileupak, ladôm galak keu krak teupông, ladôm galak nyang putéh meuprak, ladôm galak itam boh gadông. Maka le na kalam. Eh? Ureuëng inong, apa, nyan ganteng that ureuëng agam nyan, raya panyang lagée Arab ureuëng. Eh? Bék ilée ureuëng inong teu, ureuëng agam galak insan teu. Oh, meureumpok dara barô geuh nyan. Lagée priek teugeudam. Hana cocok meubacut pih. Sehingga gata nyang bék ilée ran teuh nyan eu kak nyan peue kacamata meulah pakai, peue kacamata jak peurontok. Tapi ada barangkaban tapeugah nyan nyang galak lagée nyan. Sang-sang juleng lagoe nyan, kon juleng nyan, sayu. Kon juleng nyan, nyan le mata nyan cukôp jih nyan. Puta takheun nyan. Eh? Galak. Nyan ban that goe. Entah eu meukeureueng gob kon. Ci mata lagée nyang paleng lagak. Ada tak meunyoe kalau cinta sudah melekat, tai gigi rasanya coklat. Kamu naik buat tu. Lima, li jamaliha, karena lagak. Lagak nyan relatif, meunurot mata. Maka hanjeuet tapeutabeue lé tanyoe, hanjeuet takheun barangkaho. Eh? Bèk. Bèk. Keu masalah fisik peurumoh gob hana urusan geutanyoe. Nyan hanjeuet maén-maén, hanjeuet meukra teuntang nyan. Hanjeuet meukra, walaupun ureueng laén jeuet tameukra, rot nan bèk. Rot masalah yah jih, peurumoh jih, nyan hanjeuet. Nyan rot nan hanjeuet meukra. That puai dua keuh. Bak ku, enteuk ka abah, enteuk ka ék honda lagèe angka 10. Hai meunoe. Hai geutanyoe brat that panyang, peurumoh baneuk kan ka 10 jeuet meutuléh likot honda sang-sang. Bèk meunan hanjeuet. Peureuséh angka 10 dua keuh. Nyan hanjeuet ya. Igom nyan galak ai. Ya. Li jamaliha, beutari bacut. Man bèk brat-brat that tari geupeugah. Brat-brat. Nyang bahaya geutanyoe ureueng agam lôn peugah bak droen teumeukawen ngon ureueng inong ruméh. Nyoe ruméh geukheun inoe. Teukhém sabe ureueng inong nyan. Nyan meunyoe ureueng agam cemburu ka keuseurontok karu. Hah? Nyan ka? Pantang kuba kah ulèe, sikadoh ka seunyum ngon gob. Ha. Dan igob ureueng agam bila éh pikiran ni. Sang galak keu kah. Pane keu lôn, keu lak keudroe keuh. Adapun hana nyan sidroe geuh nyang geuduek. Ka geupakat jak pakon. Ka padub goe meurumpok memang ikhém ngon lôn sabe. Ka geulakèe meukawen. Hai jih kon. Ijih ureueng inong ruméh adak beurangkasoe geu-eu teukhém ngon nyan. Hana meucéh geu-eu kah, adak geu-eu leumo teukhém cit. Geu-eu tamèh meulasah, teukhém cit. Nyan ka galak geu tamèh meulasah. Simeunan droe ureueng inong nyan peugah lé Allah ureueng ruméh. Nyan meunyoe ureueng agam cemburu buta han kuma. Bèk meukawen lagèe nyan. Hah? Meungon ureueng inong julén raseuki cit meukawen nu. Nyan meusapeue han gadôh. Peue nyang neupeugah lé Allah na hikmah. "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Nyang keujeuet keu satpam bèk tacok nyang gagah-gagah mandum bak keuchik. Satpam. Payah tapeugah bak kantô, beuna cit ureueng julén. Nyan meusaboh han gadôh honda. Padahai jih hana jiteupeue, ipike lé gob keureuléng, padahai hana, cit meunan droe. Seulamat, cit na lagèe nyan jih. Lagèe ceurita jameun ka na ureueng cong. Hah? Ureueng cong hana igoe. Hah? Na pancuri iyup. Nyan geupajoh jagong, ho ka sesé, ho ka sesé. Di pancuri iyup, ipike ka jiteupeue nyan, hai beurangkat, padahai kon. Ikan nyan geupeugah, ho ka sesé jagong, ho ka sesé, ho ka sesé. Sikali lagi nyang neupeugah lé Allah. Na hikmah. Na hikmah. Li jamaliha. Karena tari. Mitalah nyang tari bacut. Ureueng inong nyang lagèe nyan cit, beugagah lah bacut linto. Hah? Beugagah. Beuék bela geutanyoe. Nyoe linto geutanyoe, nyoe isoh lé gob gohlom keunong boh soh, ngon angén boh soh ka mujong gaki u langèt. Kiban keuneuk peugöt. Ngon musém peurampok. Hah? Ngon lakoe geutanyoe geusuon, atra meunyoe ureueng geusuon bak jruen meujak-meujak. Bak jruen. Padahai, plastik gadée boh limeng. Geulak cuma limeng, teuh malam meuhayeue-hayeue teuh malam pike burông, padahai kon plastik putéh. Nyang keu peugah lé ureueng tuha, meunyoe geusuon bak jruen meujak, meujak. Ka. Li jamaliha, wa li diniha, karena agama. Nyan hai mi meutuah. Untuk calon meulintée droen agama. Keuteulheueh geupeugah agama. Tapi nyang geucok fadfar bizatid din, cok nyang na agama. Nyan nyang utamakan. Ban trok ureueng jak lakée aneuk droeneuh, pat gata nyan? Hai lôn i dayah. S padub gata? Pane S lam dayah? S kosong, peue S? Meunyoe ureueng jak sikula, S1, S2, S3. Kan? Ma ureueng dayah pane S, S kosong, S campur. Nyang bèk S teler. Nyang bèk S teler mantong. Ya? Cok. Hah? Cok. Peubeuet. Lagèe lôn peugah bunoe. Nyoe geutanyoe inoe nyang le, meunyoe trok ureueng jak lakée aneuk, teuh meunyoe ngon pancuri manok hana tem. Ngon pancuri aspal tatem. Ngon pancuri kaméng han tatem tanyoe. Ngon pancuri rayeuk, pancuri aspal, pancuri péng meuseujid, pancuri péng masyarakat jeuet. Sebab keupala nyoe, keupala jih, bapak nyoe, bapak jih. Sang-sang jilakoe ma geutanyoe mandum. Nyoe nyang hai tapike, Teungku. Urusan harta nyan geuyue meukawen, salah saboh hikmah geuyue meukawen lé Rasulullah putra. Utlubul ghina bitazawwuj. Bitazawwuj. Mita kaya ngon meukawen. Nyang keu geutanyoe ureueng agam-agam nyoe bèk susah neuh. Meunteng mantong neueu ureueng inong droeneuh bèk Honda Yamaha. Seumaloe Honda Yamaha, minyeuk jampu sa, kon sa 15, sa lhèe pajoh minyeuk nyang ka keumah teuh. Insya Allah lheueh tameukawen ka kaya. Man ka le that ureueng kaya lheueh meukawen ka? Na cit lheueh meukawen habéh mandum, nyang ka na hana paih. Salah saboh hana paih lé meukawen hana doa ureueng chik. Nyan nyang agam-agam. Geutanyoe ureueng agam kon peurumoh leumboi sa, hai adoe meutuwah. Ma di leumboi sa. Meunyoe kira-kira ya keu peurumoh bèk meukawen. Geulantong meukawen kiban, cok kafo basoe lam kelu geumantong. Bèk. Oh keuneuk meukawen meuturi ngon ureueng inong peugah aju, ilôn mak lôn lagèe nyoe. Lôn na intan berlian yang tidak bisa disentuh oleh sembarangan orang. Bèk macam-macam. Toh intan berlian mak ngon yah ku. Meunyoe mak geutanyoe, yah geutanyoe mulia bak jih, meukawen. Meunyoe hana, hanya ya agam-agam. Bèk susah gata. Keuneuk kiamat donya neupeugah lé Rasulullah, 50 droe ureueng inong, peuet droe ureueng agam. Meunyoe hana tem meukawen lé geutanyoe saboh-saboh peuet, keumah hai na. Meupeuet boh sidroe ureueng agam meukawen tinggai 46 droe hana soe meukawen. Peue lom hana soe lé, geutanyoe meusaboh hana meukawen, maté pajak dum. Lheueh tameukawen mak geutanyoe hana mè eu, yah geutanyoe hana mè eu, taleuek. Taleuek. Buet teuma leuek, buet haleuek beungèh Allah. Tapi na ureueng inong nyang sunat tataleuek teuh, ureueng inong nyang hana mè kalon mak geutanyoe. Nah, pakon lôn peugah lagèe nyan? Sabab le that ureueng agam inoe nyang suami takut istri. Na lhèe uroe mak gobnyan trok, hai geutanyoe ka tameuranto, geutanyoe peue ureueng Pidie, peue ureueng Samalanga, sama nyang meuranto lé lah. Adak ilôn ureueng Samalanga nyang meuranto cit di Banda Aceh. Bak lhèe uroe trok mak geutanyoe, mak peurumoh teuh aneuk matai ka. Ka kreh-kroh aneuk matai. Rupanya ka siminggu mak geutanyoe ka beukah pingan, ka kram-krum, mak geutanyoe hai eu. Tinggai-tinggai meunyoe taneujok péng keu mak teuh, paih tamong lam kama manoe, dia peusah bak mak teuh, "Mak, lôn jak meukat. Lôn jak u kantô." Mak tamong laju yub sabon na lôn peuduek péng 500 ribèe keu mak. Meunyoe tajok ikeue peurumoh teuh aneuk matai teusuet. Meukrok-krok mi, nyan inong lagèe nyan adoe meutuwah ka jiyue peutak jih keunoe. Umen ka na aneuk lhèe, meunyoe brat ka peuteun kok na tujoh untuk baki. Mita laén tujoh keudeh. Hai adék-adék lôn nyang inong, óh lheueh meukawen gata kon mak di leumboi sa. Kon ayah di leumboi sa, óh lheueh meukawen nomor satu suami. Na idin suami untuk jak woe u rumoh mak, na idin jak. Tidak ada idin, tidak boleh. Nyang keujeuet bèk beurangkaho neujok aneuk neuh. Bèk roh neujok keu bubrang. Lagèe haba nyan ban neujak jak pinang aneuk droen pi meukeunong that bajèe peue boh kéh. Hah? Ya, ha? Hansip polpen spidol na di dalam. Hah? Na boh musabah bak takue neupike droen untuk meuratéb, rupanya kon, batèe giok. Hah? Batèe giok, nyang teupeuleuh urat ni. Alhamdulillah. Sang bak lôn kalon hana pri meuratéb. Bak takue pina boh musabah, bak jaroe pina. Hah? Ka salah droe. Nyang ban jih. Ka. Adék-adék lôn nyang agam. Ka. Oh, lheueh teumeukawen ureueng inong nyoe kiban nyang geutanyoe atu. Nyoe na bacut. Bèk tapeuweueh mak tuan teuh. Bèk tapeuweueh yah tuan teuh. Watèe geutanyoe ka tacok aneuk gobnyan. Nyan beutaingat lé geutanyoe. Carông jih, ka lagak jih. Pajan lagak, watèe ka umu 20 thon, ka 18 thon. Teungoh dara, meunyoe teungoh dara kon meuaneuk ureueng, aneuk asèe pih lagak hai. Aneuk asèe sini, aneuk meunyoe teungoh dara kan, aneuk asèe kon, kan? Peue lam aneuk ureueng. Beutaingat, kadang yoh ubeut jih meuraphuek. Kadang yoh ubeut meutungkiek. Kadang yoh ubeut meucabok jih. Hok nyang ijak jih angka 11 teubiet, bak rumoh sikula meuganggu jih. Meunyoe kon angka 11, susu cap teulinga jih. Payah peuduek bak pangku rot likot sabe-sabe. Ngon jih soe, meunyoe kon keurimueng keu lalat, ngeng di sawa, sama-sama lalat bak binéh punyueng. Susu cap teulinga teubiet. Susu kental. Nyan soe nyang peugleh si inong nyan? Mak i. Meugutée, meuraphuek, geupeuubat, na parot, geubloe ubat, bèk meuri parot nyan beugleh. Urusan mak. Ka rayeuk, ka jeuet keu peurumoh geutanyoe. Taingat-ingat. Memang ka geupeuhaleue geutanyoe, ka geupeumat jaroe malem lé ayah tuan, tapi taingat. Hék that mak ai, sikureueng buleuen. Kadang kiban lé, kon normal mandum nunggu. Kadang kiban geutanyoe lam pruet, meuguruai-guruai, meuguruai-guruai. Kadang cit hana meutatôh pih, meupula bingkui mak ai. Nyan beutaingat. Meunan cit adék lôn nyang inong-inong, nyan suami droeneuh ka gagah. Ganteng, ka kaya, ka na modal, ka geumeukat, ka na moto ini itu. Ha. Nyan bak geupeusikula, bak geuajok beuet linto droeneuh. Mak tuan droeneuh geujak tueng upah rhah bajée ureuëng kaya. Geujak tueng upah jak seumula bak blang ureuëng kaya. Geujak tueng upah jak seumampôh bak gob, itu na geuh. Lé yah pih lagée nyan cit. Yah kadang buet geupok seumpom. Hah? Geukeureuja bak gob, itu na geuh lé. Teubangai-bangai, teubangai-bangai. Cucoe karab na mantong ka sapeue hanjeuet. Oh, kuyue meukat, ka meukat, ka meukat trok keunoe. Itu na lé gob. Geusaba. Ka beurhasil aneuk geuh. Oh, ka beurhasil aneuk geuh. Jeuet keu linto geutanyoe. Ka lé geutanyoe taciptakan, beuh, saboh keuadaan nyang aneuk gobnyan han jeuet tong ngon gobnyan. Nyoe beutaingat. Meunan cit geutanyoe ureuëng agam nunggu lagée lôn peugah bunoe. Ya, leubeh-leubeh mak. Ya? Leubeh-leubeh mak geusatoh aneuk geumacam. Keunong Corona, keunong Corolla, keunong Avanza, aneuk macam keunong. Geujaga, geupapah deumi untuk geutanyoe. Jadi, bék kana sikap kaku geutanyoe, sehingga membuat até daripada mertua geutanyoe seudih karena geutanyoe. Nyoe ingat. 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 Rasulullah na peurumoh Rasulullah na nyang leubeh tuha ngon Rasulullah. Hah? Na nyang peurumoh Rasulullah nyan ayah gobnyan sahabat Rasulullah. Ya kan? Na nyang sahabat Rasulullah jeuet keu meulintée Rasulullah. Ada ini lagi nyang cit. Dalam semua aspek ikut Rasulullah. Rasulullah sayang that keu peurumoh. Geutanyoe beusayang cit. Ha, ma ureueng inong ka meukawen kiban nyan. Syurga ureueng inong di bawah telapak kaki suami. Nyan bèk salah muphom. Bèk tatrom ureueng inong tu ladôm tiep pi tapak-tapak lheueh padé cu. Na tapak ureueng agam nyang sipatu payah peusan idéh Bandung, nyoe hana idéh, ataupun payah tatarah silop, silop ban moto tapeugah keu tapak silop. Jadi, meunyoe itu cara tapeugah syeuruga ureueng inong di bawah telapak kaki seorang suami, tapak-tapak lheueh padé cu, oh, tatrom mi meulingkit hana meuho, meunyoe tasumih, meunyoe jaroe, meunyoe tasumih bola voli, tiga sumih tiga beureutoh. Ya? Geutek jaroe geutanyoe bui ukuran inong gaki gob, kiban beureutoh bola voli. Ikot Rasulullah. Rasulullah nyoe walaupun yatim, tapi tidak cengeng. Maka yatim Rasulullah. 2 buleuen dalam kandungan Siti Aminah ka meninggal Abdullah. Rasul yatim. Tapi hana cengeng ni. Neudidik. Eh? Dari padub droe nyang didik, termasuk Halimatus Sa'diyah, neudidik lé, siat sajan Aminah siat sagai, ha, neudidik lé Abdul Muttalib, geudidik lé Abi Thalib. Geuyue buet keureuja. Sampai meukawen ngon Khadijah nyan, nyan dari Rasulullah ka neukeureuja bak Khadijah. Khadijah nyoe sidroe ureueng inong nyang luar biasa kaya mi. Nyoe sang hana Khadijah nyoe, bèk ilèe tamita i Aceh, tamita Kabupaten Pidie, sang meu-keucamatan nyoe hana. Dum na kaya Siti Khadijah. 2/3 tanoh nyang na i Makkah milék Khadijah. 2/3. Na luwah. Hah? 2/3 tanoh nyang na i Meukah nyan milék Siti Khadijah. Dum na kaya? Hana ureueng kaya sang dum Khadijah mi inoe. Nyang menyedihkan, nyan dum na kaya. Nyoe beujeuet keu contoh peurumoh lôn hana cit lagèe nyan. Ilôn pi lam bah nyoe kaum muslimin dan muslimat, keudroe lôn peugah keu lôn bak ingat. Tateupeue mantong. Peurumoh geutanyoe hana lagèe nyan. Ilôn bèk lôn peugah keu peurumoh gob, peurumoh droe lôn hana lagèe nyan. 2/3 tanoh nyang na di Meukah milék Siti Khadijah. Watèe sakét, ka watèe sakét Khadijah. Sakét hingga keuneuk wafeuet. Nyang na tinggai bak Khadijah saboh bajèe nyang na bak tuboh, bajèe hai mi meutuah. 83 pat meutempé-tempé. Ka, nunggu keusi? Bajèe Siti Khadijah peurumoh Rasulullah, sidroe ureueng inong nyang kaya, 2/3 tanoh nyang na di Meukah milék Siti Khadijah, bajèe droeneuh nyan neusôk watèe keuneuk meuninggai, tinggai bajèe saboh. 83 pat geutampai-tampai. Maka lôn peugah keu hana inoe. Peurumoh lôn keuchik na sôk bajèe meutampai. Hana keuh? Hai peurumoh lôn hana cit. Oh, gohlom. Oh, mé lakèe mah, lakèe mah. Ha. Ha. Hai lôn hana. Dai lôn kon saboh bajèe peurumoh lôn. Kon saboh. Dan hana hareuta lôn, lôn 2/3. 2/3 dari Banda Aceh ata lôn hana. Sang meusidroe geutanyoe hana sinoe kah? Na ureueng inong nyang sôk bajèe meutampai 83 pat tampai? Hana. Bak siuroe Rasulullah neuwoe, neuwoe jiôh. Neu-eu Rasulullah ka trok woe, Siti Khadijah teungoh duduek, neubeudôh, neuhoreumat. Takzim keu suami. Nyan hai mi meutuwah. Neupeurunoe aneuk dara geutanyoe. Hai nyak, óh ka meukawen singoh, nyan watèe woe linto keuh teungoh ka duek ka beudôh. Ka? Geutanyoe phon-phon sagai göt. Adak geutanyoe ureueng agam pih phon-phon sagai. Ini pakat pajoh bu lé ngon ni grong-grong. Hana woe ngon adék cit, pajoh bu keudeh. Phon-phon. Eh? Phon-phon hanjeuet teupèh. Mai tanyoe ka meunan lam rumoh tangga. Boh 12 malam geuwoe linto teuh, geutok-tok pintoe. Pat tapeudeuh neukunci, neuraba keudroe neuphon tanyong inoe hat barô teuwoe. Nyang ka salah. Idéh ureueng agam pih lagèe nyan cit, dek nyang lé peurumoh teuh. Hana mangat cara jaweueb. Ka eu keudroe keuh nan mata keulagak jumoh keuh mantong. Nyan idéh agam. Pat neupeuduek teuma ata bunoe, ka eu sinan. Ata-ata sot, ata-ata sot keu teumpat lagi. Antée ngon gob mangat cara peugah haba. Hah? Adék piôh, nyan antée ngon gob. Trép ka trok. Hah? Ci meukeunong laju. Oh, lé ureueng laén galak keu nyan. Oh, men, seukira lagèe nyan meumpok linto teuh cukôp göt. Rupanya ngon ureueng laén. Oh, ngon peurumoh droe geuh lagèe leumo droe iboh cara marit. Nyan ka kon cit. Hah? Atra ka meunan, adék-adék nyang inong gohlom kawen, pajoh bu meusigoe ngon linto. Duek sampoe linto. Hah? Putra hawa geuh tagun. Beutateu'oh, memang seucara huköm Islam, ureueng inong hana wajéb tagun bu linto. Hana wajéb. Tapi untuk i Aceh meunyoe nyan tapeugah, kuma teuh. Kuma teuh jadeh meukawen laén lom. Ka, sehingga Rasulullah nyoe teungeut lam leumong Khadijah. Khadijah neupeuyum-peuyum seudeh neuh, bak neupike sang awai meuninggai lôn ngon Rasulullah. Bak neupike nyan. Roh ie mata Khadijah rhot ateueh mieng Rasulullah, jaga Rasulullah. Ban jaga Rasulullah, neukheun lé Rasulullah, "Khadijah, pakon neumo? Peue droen meunyeusal meukawen ngon lôn?" Khadijah, droen jameun sigohlom neumeukawen ngon lôn, droen sidroe ureueng inong hartawan, sidroe bangsawan, sidroe ureueng inong nyang terpandang. Tapi uroe nyoe droeneuh ka gasien. Droen ka lheueh meurupakan ureueng inong nyang terpandang, droen malah ka dianggap hina lé kaum-kaum droeneuh. Peue droen meunyeusal meukawen ngon lôn, Khadijah? Neujaweueb lé Siti Khadijah, "Ya Rasulullah, meubacut lôn hana meunyeusal lôn meukawen ngon droen. Tapi nyang lôn teumo uroe nyoe adalah kareuna lôn timbang-timbang, lôn pike-pike, bak lôn pike lé lôn, lôn awai beurangkat meuhadab Allah keutimbang droen. Nyang jeuet keu teumo lôn, hana lé hareuta nyang jeuet lôn sumbangkan untuk peujuangan droen, ya Rasulullah." Kan teumo kareuna ka abéh hareuta kon. Geumo kareuna hana lé hareuta, ka abéh hareuta, sehingga hana lé jeuet geusumbang. Tipu permintaan lôn bak droen, ya Rasulullah. Meunyoe meuninggai lôn, seandai jih tulang beululang lôn nyoe jeuet neupakèk keu jeumbatan, ôk lôn jeuet neupeugöt keu taloe, untuk neuikat tuleueng nyoe nyak jeuet keu jeumbatan, nyak jeuet geujak sahabat droen, teuntra droen nyak ba agama Allah, neukueh kubu lôn, neucok tuleueng lôn neupeugöt keu jeumbatan untuk meunyebrang teuntra-teuntra droen nyak mé agama Allah. Nyan ban hai mi Siti Khadijah. Mangka hana geutanyoe. Hana. Pane geutanyoe. Ladôm suami geutanyoe, linto geutanyoe meuheuet meuseudeukah. Meuteun bak geutanyoe. Gadôh neupeugah seudeukah, seudeukah. Ka lheueh tajok gob keu meuseujid nyan, han sép-sép pih meuseujid nyan. Hai kon ka geupeugah peurumoh lé meusi, nyoe ka peureulée kulah. Teuma dak kulah nyang ka lheueh ka geujok lé ayah geutanyoe, nyoe geutanyoe lom. Peue ureuëng laén hana sinoe, cit geutanyoe mantong nyang na. Cit ateueh geutanyoe saja-saja nyang na mata teudong ateueh geutanyoe mandum. Karena itu meuteun bak peurumoh tu. Nah. Lalu meuteun bak aneuk. Lanjut. Peue meuseudeukah, meuseudeukah. Ilong peureulée bloe Fortuner. Di aneuk inong pih jih, hanjeuet. Ilong peureulée bloe peue laén. Ha. Sipatu mantong silop beuna yum 20 juta. Tas tajek 50 juta yum. Ngon tarot tapeugah barong-barong maju, taboh malo lagak cit pun meucéh that. Ya? Beutôi ni ngon peurumoh. "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwul lakum." Sebahagian daripada peurumoh geutanyoe, aneuk geutanyoe jeuet keu musoh bagi geutanyoe. Toh musoh? Ureuëng nyang meuhambat geutanyoe untuk berbuat baik kepada agama. Ya? He, nyang keujeuet dan meukawen, neu bèk inong lhok kudok. Lhok kudok kriet geupeugah, "Iron nyang agam meunan cit, iron nyang inong neu cit linto na lhok kudok bu." Bèk. Lagèe lôn peugah bunoe. Bèk teuntèe keuneuk jok keu mak, keu ayah, payah tamong lam kama manoe, payah peuduek péng yub. Teumpat sabon, bèk meunan. Ka. Hana sapeue na lé Siti Khadijah hai mi meutuah. Neukheun bak Siti Fatimah. Siti Fatimah aneuk Rasulullah. Fatimah, putriku Fatimah. Sang lôn hana treb lé ka woe bak Allah, meuninggai. Lôn yo lôn that-that keu azeub kubu. Nyoe hana gafan nyang na. Hana ija gafan lam mari, hai Fatimah. Nyang na ija surban ayah droeneuh. Ija rida. Ija nyoe. Mungkin pane warna mirah. Rasulullah galak meunyoe kon warna putéh, warna hijau. Fatimah, neulakée bak abi neuh siat. Adeuk jeuet, ija nyang neulimbot Rasulullah óh lheueh neuteurimong wahyu di Gua Hira. Eh? Ija nyan neulakée beujeuet keu gafan lôn. Han geuteupeue lagée keudroe. Nyan ban inong salihah, hai mi. Ini makon. Macam talakée bak lakoe. Teuka tateupeue lakoe dah hana sanggob. Oh, geuba geutanyoe sigoe bak warong makan, nyoe takik cok siblah, eungkot nyoe siblah, eungkot jéh siblah. Leubeh kée nyoe siblah bayeue. Nyang masa boh cipée bayeue jih. Kai, hana kupajoh sikrek dong. Hai, peue sikrek siblah hana kupajoh. Han kuma. Ata na ureueng inong lagée nyan. Biasanya meunyoe geuteupeue lakoe meukeunong boh treuk. Nyoe ureueng inong carong-carong, eh? Han peukaru, ka geudong keudroe geuh. Eh? Hana ka geudong keudroe geuh. Nyoe neubalong bak teumpat jéh. Bak teumpat teuh, hai nyang neujak ngon jéh keu jéh nyak. Mai teuh keu hai tadeungoe lé, mai keu taba jih, pajoh ju peue nyang teuh. Ateueh nama geupeuduek keu mandum pajoh. Kueh icok ipajoh tikhan. Oh, tabayeue dua, taduek, na bayeue itu sijuta teungoh. Nyan ureueng inong carong. Nyoe kalau peurunoe ron kon. Kalau peurunoe ron kon. Han geutanyoe lakée, geutanyoe peue bèk talakée. Hah? Kecuali meunoe. Ata ladôm ureueng agam, ladôm ureueng agam muphom geujok. Meunyoe dum talakée, hana geubi, meunyoe hana talakée, jika leubeh lom. Nyan pih bèk keu keturunan salehah droeneuh. Beurangkasoe mantong ureueng inong ideusak suami jih. Eh? Iyue bloe atai hana sanggob, beungéh Allah keu ureueng inong nyan. Mai tanyoe ureueng agam pih bèk kriet that. Bèk tanyoe ka lhèe boh aneuk hana tabloe bajèe barô. Mantong ata lam peunuwoe. Ata peunuwoe nyang that linto keunan, lapan sintreun. Keunan ija-ija sungkét jih mantong, walaupun hana pakai, keunan ija sungkét nyan. Uroe raya geutanyoe pakai ija sungkét. Pane awak aneuk dara barô, aneuk inong nyang pakai bajèe sungkét nyan. Bèk simeunan. Hah? Bèk meunan. Keuwajiban geutanyoe ureueng agam, watèe uroe raya, bloe bajèe keu peurumoh. Hah? Musém boh drien, bloe boh drien. Hah? Nyang musém boh, bloe boh apel, bloe bèk tapeumadang boh kasma tai gayo, pane hase meunan. Hah? Peurumoh geutanyoe hawa boh salak. Bloe. Bèk tamita boh meuria nyoe, tajak keudeh u rubèe tacok boh meuria nyoe, pat pliek tapajoh keupui. Ji peureulèe boh salak, peue pliek. Jadi lagèe nyan. Dub nan seudeh, dub nan seutia, Siti Khadijah. Nyang keujeuet, watèe wafeuet Siti Khadijah nyoe brat Rasulullah. Brat. Brat tu. Sehingga adak na ureueng-ureueng lewat, ureueng-ureueng inong nyang lewat, Rasulullah teuingat Khadijah. Sehingga geukheun lé Rasulullah, peue Khadijah lewat. Padahai Khadijah ka wafeuet. Sehingga na neuprotes lé Siti Aisyah. Peue lé droeneuh Rasulullah? Peue cit Siti Khadijah sabe? Peue han sép ngon lôn, na ureueng inong kon. Teuingat Rasulullah, karena Rasulullah ngon Siti Khadijah, watèe Rasulullah teungoh dalam menderita. Rasulullah teungoh hana igalak lé gob, Rasulullah diusir sehingga payah beurangkat dari Makkah menuju Madinah. Biasa ureueng ba agama lagèe nyan. Dilét, diusir Rasulullah. Nyan dub peunderitaan nunggu. Sehingga geunap umu Rasulullah 63 thon, nyan watèe nyan, Rasulullah wafeuet, bak saboh riwayat, saban lagèe uroe lahé. Uroe Senin 12 Rabiul Awal. Ka neuwoe Rasulullah. Geutanyoe nyoe udeb bak binéh kiamat. Ya. Udeb bak binéh kiamat. 1444 Hijriah. Kadang hana trok geutanyoe 1900, kadang hana trok, ya. 1400, apa? Peuet trok kadang 2000 han trok, gohlom teuntèe. Donya diambang kiamat. Peue lom geupeugah, seuréng geumpa, seuréng ujeuen, eh? Nyan toe keupada kiamat. Maka, hadirin yang dirahmati Allah, kiamat nyoe wajéb taimani na kiamat. Cuman pajan kiamat hana tatujan itée. Meunyoe neutanyong bak lôn, itée kon keu kiamat nyan nyang peureulée tapike pajan-pajan, nyan kon urusan geutanyoe. Geutanyoe leubeh harôh taseumike peue peusiapan geutanyoe teukeudi kiamat donya kiamat. Nyan nyang peureulée taingat. Uroe nyoe Islam ka na lam dada geutanyoe. Nyoe beureukat daripada peujuangan dunék-dunék geutanyoe. Peue kheueh Islam nyoe ék tawarisi lé geutanyoe keupada aneuk geutanyoe, teuseurah geutanyoe. Nyang musti menjadi perhatian geutanyoe banmandum, ka? Nyoe Islam nyoe peucah. Meunyoe Yahudi ngon Nasrani peucah 72, Islam peucah 73. Nyoe nyang payah taingat. Man 73 nyoe sesat, keucuali saboh. Nyoe payah neuingat. Nyoe payah beutateupeue. Neupeugah lé Rasulullah, nyoe tutôp ceuramah. Peue padum ka? Tutôp ceuramah. "Sayakunu fi ummati ikhtilafun." Akan teujadi bak umat lôn singoh teujadi peurbantahan, keukacauan, Keukeulompokan dalam agama. Ya? Saboh keulompok kaum jroh that narit jih baca Quran. Yaqra'unal Quran, baca Quran. La yujawizu taraqiyahum. Quran nyang ibaca nyoe hana trok bak keurongkongan, bak babah sagai. Bak babah sagai. Bak ilée trok bak dada, én keurongkongan hana trok. Yamruquna minad din muruqas sahmi minar ramiyah. Awak nyoe keuluar daripada agama saban lagée iteubiet aneuk panah bak gagang jih. Bak babah Quran, tapi agama hana. La yarji'una hatta yartadda sahmu ila fuqih. Aneuk panah jih hana lé keumbali keupada Islam, sehingga barô jih keumbali keupada Islam, nyoe aneuk panah nyang ka iteubiet bak busu, bak gagang jih, iwoe keumbali. Bak babah Quran. Hum syiraru khalqi. Keulompok nyoe siblôk-blôk makhluk. Hati-hati teuma. Makhluk nyang paleng brôk keulompok awak nyoe. Tuba liman qatalahum. Bahagia that bagi ureuëng nyang prang awaknyan. Tapoh. Wa qataluhu, dan bahagia that bagi ureuëng nyang ipoh lé awaknyan. Beda nyoe. Geutanyoe muprang ngon awaknyan hebat. Geutanyoe maté ipoh lé awaknyan pun hebat. Bak babah awaknyan Quran. Tapi Quran hana trok bak keurongkongan. Yad'una ila kitabillah. Keulompok nyoe meungajak gob keumbali keupada kitab Allah dan sunnah Rasulullah. Yad'una ila kitabillah wa laisu minhu fi syai'. Sedangkan awak nyoe hana meuteupèh pih ngon kitabullah dan sunnah Rasulullah. Man qatalahum kana aula billah minhum. Soe nyang prang awak nyoe, nyoe leubeh aula di sisi Allah daripada awaknyan. Hebat ureuëng nyang prang awaknyan. Simahum at-tahliq. Toh tanda keulompok nyoe? Keulompok nyang bak babah peugah Al-Quran ngon hadis, meungajak gob keumbali keupada kitabullah. Toh tanda awaknyan? Simahum at-tahliq, tanda awak nyoe botak. Nyang keu Wahabi. Khawarij. Rata-rata botak awaknyan keuh. Nyang tanda awaknyan. Maka beuhati-hati. Watèe trok ureuëng nyang ajak droeneuh keumbali, kita keumbali keupada Al-Quran hadis, neukalon lé kiban model. Salah saboh tanda awaknyan botak. Pakon awak nyoe brôk that, Teungku? Pakon awak Khawarij nyoe brôk that? Neupeugah lé Ibnu Umar. Ibnu Umar aneuk daripada Umar bin Khattab. Abdullah bin Umar. Wa kana Ibnu Umar yarahum syiraru khalqillah. Dalam pandangan Ibnu Umar, awak nyoe siblôk-blôk makhluk Allah. Wa qala innahum intalaqu ila ayatin nuzilat fil kuffari faja'aluha 'alal mu'minin. Pakon brôk? Karena keulompok nyoe ditempatkan ayat-ayat nyang lé Allah, ayat nyoe neupeutreun, neupeugah keu kafé, awak nyoe ayat nyoe ditempatkan keu ureuëng muslim nyang hana seupeundapat ngon jih. Padahai ayat nyan keu kafé, tapi awak nyan kon keu geutanyoe ureuëng Islam. Peugah khanuri mulod, kafé. Samadiyah, syirik. Ya, ziarah kubu, syirik. Buet-buet nyang seubeuna jih, buet nyan, pakon droeneuh peubuet mulod? Kana kamoe meupeubuet, geupeubuet lé nèk-nèk kamoe. Eh? Oh, nyang keu nyan, na pakon nyang wakah ka seumah patong? Na lam Quran. Oh, kamoe meuseumah patong nyang kana geupeubuet lé nèk-nèk kamoe. Nyan ayat nyan keu kafé. jak peugah geutanyoe, pakon droeneuh neukhanduri mulod, neusamadiyah, neubaca tahlil, kareuna kamoe peubuet meuikot nek-nek kamoe. Nyoe keuh lagée nyoe nyang reuloh. Maka sidang nyang hadirin nyang berarti Allah, beuhati-hati geutanyoe, deungon beureukat tapeugét maulid, tarayakan maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geutanyoe meuleubi istiqamah dalam agama nyang beutôi, dalam akidah nyang beutôi, yaitu akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah Maturidiyah.